Philippi mite henga Paul lekhathot bung 2. Christa kineosah le choisanga aumna. Chang 1. Hijeh chun Christa a kitilkhouna auma, lungmonsah thei ngailutna auma, lhagao pankhompi-na auma, lungnema lungsetna le khoto lainatpina auma ahile. Chang 2. Kakipana hi subukim un. Chutichun lungthim kithakhat, ngailut kithakhat hiuvin lang, thukhat kisauvin, lungkhat hiuvin. Chang 3. Moham hoithoa kilungdouna a imacha bol louvin, lungnem heuchan khat in adang chu ama sanga phajoa gelcheh hiuvin. Chang 4. Nangma, nangma cheh ding jenga thil ve louvin, adang ho ding jong veuvin. Chang 5. Christa Jesu a uma hiche lungput chu nangho sunga jong neiyun. Chang 6. Ama chu Pathen lima uma ahin, Pathen toh kikot tena aum chu kikolchah jing jeng lung angaito poi. Chang 7. Ahin ama akisollhan, sohlimin aumin, mihem bangin akisemtan ahi. Chang 8. Chule alimso amelput umchan mihem a bang bangin aumin, ama akineosah jengin, thina geijin thingpela thina geisanin thun anunge. Chang 9. Hijeh a chu vana, leiya, leinoiya cheng jouse, aboncha Jesu mina dilsuhna dinga. Chang 10. Chule Jesu Christa chu Pakai ahi ti chu Pa Pathen loupina dinga, lei jousen aphondohna dinga. 11. Pathen in sangtah a achoisanga, chule min jouse sanga min chungnungpen ama apeh ahitai. Vah tampi banga vannoiya vah ding. 12. Chuti ahijeh chun kangaitahte, nanghon seina ngai jing bang u chun, keima umpet jenga hilouvin, tu keima umlou pet jong hin, kicha cheh in, chule kithingthingin, huhhinga naumna dingu boldoh un. 13. Ajeh chu alungdei lam bolna dinga, lunggot le natohna dinga, nasunguva natonga chu Pathen ahi. 14. Phunchil louhel le kinelbau tam louhel in ima jouse bol un. 15. Chutia chu nolna nei le suhsetbei Pathen chate nahidoh thei uva, khanglam vai le vahkoi ho lah a nolna beihela naum uva, vannoiya alah uva meivah banga kilang nahina dingun. 16. Hinna thu chu domsang un. Chutia chu moh lhaiya kahilou, moh tohgim jong kahilou chu, Christa nikho ni le kisonna kanei theina dingin. 17. Ahi, chule nangho tahsan thilpeh chung le lhacha natohna a hin, dondol thilpeh bangin eikisunglha jongle kipah kahi. Chule nangho nabonchauva kakipapi nahiuve. 18. Chule chutima chun nangho kipah un, keima jong neikipapiuvin. Timothy le Epaphroditus. 19. Ahin keima Pakai Jesu a kakineme, chomkhat joule Timothy nahenguva kahinsol ding ahi. Chutia chu nangho umchan kahettoh a, keima jong kalung kidona dingin. 20. Ajeh chu kakoma lungtahbeh a nangho khankho ding gel dinga ama tobang koima aumpoi. 21. Ajeh chu amahon Jesu Christa a dingdol gel louvin, amaho a ding jeng bou aha gel ui. 22. Ahin nanghon ama chu kipatep a aphat kiphotchen ahi chu naheuve. Hichu chapan apa atoh hu banga, ama hi keima toh kithoa chutobanga chu kipana thupha jala soh natong ahi. 23. Chuti ahijeh chun i kati akihet phat phat le ama hi hinsol leng tin kakineme. 24. Keima jeng jong chomkhat joule hung inge ti hi Pakaiya katahsan lheh jenge. 25. Ahivangin kangaichat koma eijen le a pang nangho solchah kasopi, kakithopi, kasepai panpi Epaphroditus, ama hi nahenguva hinsolkhoh kasatai. 26. Aman jong nangho nabonchauva mu alunggot lheh jeng ahi. Nanghon ama anai ti thu najah u chu alunghimo lheh jenge. 27. Chule tahtah a na a thitavang ahi. Ahivangin Pathen in alungset nai. Ama chang jeng hilouvin keima jong eilungset ahi. Keima dinga genthei hesoh chunga genthei hesohpi louna dingin. 48. Hijeh a chu nanghon ama namu kit uva nakipah theina dinguva, chule kalung hesoh jong alhomdomna dinga ama hi kahinsol loi jing ahi. 49. Hijeh chun kipana kimkeijin Pakaiya ana lemun, chule hitobang mi hi jabolun. 30. Ajeh chu keima neijen lenau lhinglou bangkhai chu subulhit dinga ama habola kibola Pakai natohna a thidih chet ahi. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei eibohpeh tauhen.